Magega yo muchumbe webunge ya Nyaribari chacho musikiza ijanda korosi pare kubwatania chinsemo chia kiumbu gotia chinsemo chia riondonga nigobono abamenyi bechinsemo icho beso credit kuria rero na kugikiria oyobore chikiro kyobo chumbe chinsemo icho musike James Kinani asokwenekia aserire para ekobwatania ase epare iyo ekogenda chinsemo chia mwae toli no mogoka so mwesimi wa Saili Chanda gotoroserie para nande pare ito yaberengia mono lakini ebikone byatoberere tukumeti omwesimi wa itote neta sobo chumbe Nyaribari chache James Kinani aiga kwa yegento byatoberere bikongumbiri ngari kabaratirio kali asinyire kobeka amanje gako cha para salie para ya rosigwa etukumeti ngabone para yete tokorase kuno mwesimi wa Saili Chanda nande ekonyago taguru okwana nabarike mangana maya nigo bono abarundi chipipiki ande mona batebire nigo banyorere chingoma chintin nabigo aba customer babo asibona bambure omuske James Kinani korosi amakarabati akogenda chinseme chichemwaye erio epare nya kabage korosi wasinchirenkia maragobeka nare mogetia customer korwa in fact ina umiete baka ga bona nga ingweto asenge jomoga koyo koro James Kinani iga marabaya abegete kwa iga macha goje pare ngima maragobanga acha nga kainze nabongo miete iga pare mheshimiwa James maramango uranye kero gitege gweta kia dijora nando choirania makarabati ekwenda magen amarabaime nando etikuchwa ono mwisho nande kero tengete nande karosie pare anda kareta mama ono igore bre ya twete gasalia sa gasali pi nigo bono bamoire amatukaberoka anya kabaga korosia ensemiyo bose bachibayimuke egatambukira na kumoroseria amakarabati yo anyi igora bangina bo mieta bange sana no abanya bigina kibo twa rore ya ebono goikabe kamakarabati gose tumuchange tobe kamakarabati twekaba na kimwateba aiga bono ndoro chigokwa na geni yosi agochange ruabe kura makarabati kana yo ntogwanja gaki rosi bekeli karabati bwogo epare koreki erosi gwe kanire bono ngosaba ga serikali ite tokonye tobekeri karabati epare bengia aso wanja muna ta konyara na botoko changa to wajiba sa boda boda tobeke tomobekere lakini ase nje totate goeta mamincha yeli chiko na kitu atebra ka kitu ramoereza tomwe 2 days muna ta konyara ndo wajiba sa ase boda boda ikyomigeito na botoko ore ndakari tomobekere abekeri karabati bono iga abantu baumire nsabu nembure gotuga abantu epara abutokire iga onyosi nyinu gokore gasi tigatebe tomuchangire togoreri karabati tobeka potiria Oyominto TV kure county ya Kisii iliterene Pethuel Machin.